Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Sardi Bengkel. Ya, baiklah saudara-saudara, kini kita akan berkunjung ke Pantai Pasir Putih Lok Gelompang. Beginilah penampakan pasir putih yang ada di Pantai Lok Gelompang ya, yang dikunjungi banyak warga seputaran Aceh Jaya, Calang. Pemandangannya yang sangat indah, tempat kita berduduk pun sangat adem rasanya di sini. Ini suasana tepatnya pada hari Sabtu, ya, hari libur. Kita tidak bisa main kemana-mana. Yang ada anak-anak situ hati bisa bermain-main di sini. Juga menyediakan tempat. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. Our life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still